Wéi all Joers ass d'Journée Jeunesse hei zu Esch organiséiert ginn. Mir waren déi flott Experience besichen. Also mäin Numm ass Georges Kass an ech sinn de Responsabel vum Jugendservice. Also den Escher Jugenddag ass, also d'Zil ass deene Jonken ze weisen, wat et zu Esch an an Esch fir déi Jonk gëtt. Dat heescht mir hunn hei hannendrun verschidde Stänn, also net alles wat fir déi Jonk gëtt, mee mol verschidde Saache weisen, wat déi Jonk ugebuede kréien. Dat si Partnere vun eis, dat si Servicer vun der Gemeng, Associatiounen. Voilà, déi Jonk, déi kënne fir näischt einfach hei op d'Plaz kommen, Aktivitéite matmaachen a gesinn, wat et zu Esch fir Jonker gëtt. Also mir ware ganz zefridden, déi Jonk och, déi hei waren. Bon, déi, déi net hei waren, ka mer net froen, mee wat e bësse schued ass dëst Joer, mir fueren op reduzéierter, wéi soll ech soen, Programmatioun. Dat ass eng Bühn, déi hei steet, déi mer awer net kënne benotzen. Mir hate Concerte virgesinn an déi maache mer net, well mer soss missten de Covid-Check maachen. A mir hu geduecht, dat dat net esou gutt géif ukommen, wa jiddereen sech hei misst checke loossen oder impfen, also en Test maache loossen. An dofir déi Jore virdrun hate mer ëmmer iwwert de ganzen Nomëtte verdeelt e puer 100 Jonker, déi awer laanscht komm sinn. Voilà. An elo musse mer kucken, wat haut geschitt, ob der kommen oder net. Eise Stand, dat ass de Kulturpass. Säin dat, jo. U sech ass et e Projet, deen am Fong de Leit erlaabt, déi manner bemëttelt sinn, fir un Kultur, kulturell Evenementer, kulturellt Liewen deelzehuelen. Dat heescht, ass am Fong eise Barème ass am Fong d'Allocation de vie chère, dat ass vum Fonds national de solidarité ausgestallt, oder iwwer eis Sozialpartner. Dat heescht, d'Leit kënnen dann doriwwer de Kulturpass kréien. A mat deem Pass kënne se bei ongeféier 90 kulturell Partner fir 1,50 Euro jo, profitéieren vum Danzen, Theater, Musek, Ausstellung. Well et vill Leit ginn, déi sech net kënne leeschte forcément fir matzemaachen, fir, fir, fir einfach sech senger, hire Passiounen nozegoen, hiren, hirem Fuerwatz nozegoen, einfach ze soen, okay, wat ass da Kultur an däerf ech do an ass dat meng Plaz? An dofir wëlle mir am Fong erlaben, mat deem Kulturpass op d'mannst, dass et finanziell erreechbar ass. An natierlech muss muss en heiansdo d'Leit och e bëssen och begleeden, dass se vläicht emol eng Kéier trauen, dass et och hir Plaz ass. D'Musée si fir d'Leit do, fir all Mënsch do, net nëmme fir Leit mat Suen, d'Theateren och. An dofir ass am Fong eise Projet do.